Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Dumateng para alim ulama, para bini sepuh ingkang minulya, dumateng para jamaah salat subuh, jamaah majelis taklim kuliah subuh rahimakumullah. Alhamdulillah pada izin menika kita tasik dipun paringi kesempatan kali Allah saged meneruskan perjuangan, saged beribadah sampai tanggal malam selikur. Oh, apal ya. Malam Assalamualaikum. Oh, seperti kira seminggu insyaallah pun khatam. Saat ini adalah hari ke-23 nggih. Mau dalu malam 23. Wonten hadis Nabi sinten ingkang saged nglampahi malam 23 mulai tarawih, tadarus, salat qiyamul lail, wau dalu sing salat witir dan lain-lain. Allah badhe membangunkan kota dan surga. Amin nggih. Mungkin kita termasuk makhluk manusia yang bisa menempati kota ten surga. Amin ya rabbal alamin. Jenengan bayangaken wong kota metropolitan, kota ten luar negeri wis apik-apik koyo ngono men dae nek swarga yo napa. Jauh beda jauh antara baina sama wa sumur, ibaratnya antara bumi dan sumur. Bumi yang ndek, sumur akhirnya sampai langit sing dukur. Perbedaannya koyok-koyok mboten saged mbayangake indahnya surga. Nyediani tiang-tiang ingkang salat malam dan siang di bulan Ramadan pada hari ini. Mungkin-mungkin kita sedaya saged angsal rahmat hidayah sehingga saged istiqomah menjalankan kegiatan ibadah puasa sampai akhir bulan menika, dan mudah-mudahan tahun ngajeng kepanggih malih kalih sasi Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Kanten sakniki pun tanggal 23 kirang seminggu malih insyaallah Rebo depan pas minggu nggih. Pun salat Idul Fitri. Pun cupe jenengan mantun salat menapa malam riyadine atau mantun salat injing salat Idul Fitri ten makam, ten mbah-mbah, buyut, bapak, derek, suami, istri dan sebagainya kintun doa. Karena kalau ketika Ramadan sudah berakhir menuju Syawal, siksa dikubur dimulai malih. Jenengan ketika di alam dunia sedang berbahagia, makan penuh nikmat, lezat dan alam baka, yang dimakan adalah mungkin yang mboten gada rahmat hidayah, yang didok adalah nanah, darah, carang dan sebagainya. Ketika jenengan wonten dunya menikmati hari raya, bajunya baru, wedok-wedok penuh dengan munte sing indah, kemudian sedoyo serba mewah, sedoyo serba yang namanya harganya mboten ratusan juta, mungkin wonten sing jutaan. Para kiai sing sugih-sugih toko-toko kadang sarunge tok sampai 5 juta. Bapak mbah-mbah enten kuburan niku adalah ketika itu sudah berpakaian api yang menjilat-jilat. Ketika jenengan kesana kemari ngelencer ngalor ngidul dengan berkendaraan yang mewah, kendaraan yang mahal harganya, mbah kita ten kuburan dijepit kali bumi yang menghimpit. Lek ningali niku kadang-kadang koyo mboten sios ketika mau jalan-jalan. Ketika jenengan ten pundi-pundi menikmati hari raya Idul Fitri, umpama ten kuburan saged memanggil jenengan saged bergembira ria,
sakit yang namanya meluapkan kesenangannya dengan berkata yang kasar, kata yang maki-maki dan lain-lain, dengan semangatnya berbicara. Mbah jenengan Mbah Kula Kitodoyo adalah cerik-cerik jauh bantuan, memohon pada generasi yang ada di dunia, anak putune endi anakku, endi putuku, sing biyen tak tinggali omah, tak tinggali kendaraan, tak tinggali donya, kok lali aku. Niku umpami jenengan kita sedaya semerep, mboten kolu nedha, mboten kolu nglenjer, mboten kolu pakai baju yang indah-indah, karena yang dalam kuburan sedang menangis. Barokah doa jenengan yang ditunjuk, yang ditunggu-tunggu hanya barokah doa jenengan. Ketika nang kuburan mau Yasin Fatihah tahlil, niku termasuk menjadi sangune alam kubur, sangune alam barzah, pun supi. Sak repot-repotin jenengan, sak repot-repotin jenengan diselakaken. Ya masih setahun pisan sing tiang-tiang tepi-tepi. Malah ten Jakarta kan tonton istilah di boten Jakarta tok, ten Indonesia nu kados budaya ketika menjelang puasa berkunjung-kunjung ke makam. Mantun sholat Idul Fitri berkunjung ke makam adalah untuk mendoakan biar jenengan keluar dari Ramadan penuh dengan pahala, penuh dengan kenikmatan di alam barzah, di alam baka, sami-sami nikmat. Jenengan nikmat, kuburan nikmat, penuh rahmat niku dikarepaken. Lek jenengan supe teng alam baka, jenengan dados tiyang ingkang dolim nang awake dhewe, dolim nang bojone, nang dulure, nang mbambahe. Karena mikir awake dhewe gak mikir yang sanes lah. Niki adalah pembahasan hari ini adalah berhubungan dengan yang namanya kula diparingi tema kali takmir masjid, sosial kehidupan yang sosial. Hidup sosial itu artinya adalah kemasyarakatan. Kalau bahasa Arabnya adalah istimai, kumpul, gampangnya adalah kumpul, bertemu, macam-macam di kamus tentang arti dari sosial. Karena yang namanya hidup manusia tidak bisa lepas dari sosial, kemasyarakatan. Malaikat kalih menungso benten. Malaikat leten pujian sing suwatra 10, ora mangan, ora ngombe, ora lanang, ora wadon, ora apa nih? Ora lanang, ora mangan, ora wadon, ora bareng kalian ya. Mboten gak ada bojo, mboten gak tahu mikir panganan, mek ibadah tok. Sehingga kemungkinan kecil untuk beribadah sosial, malaikat ganjarane kuat, tapi mboten gak ada sifat sosial kados manusia. Ketika Allah menciptakan terbuat dari nur tanpa harus ada hubungan dua laki-laki perempuan. Ya, malaikat mboten lanang mboten wedok. Lek menungso saged tercipta seorang janin, bayi, embrio, harus wonten dua orang laki-laki dan perempuan bertemu. Nah, ini artinya sosial. Sosial itu bertemu, kumpul. Nah, ini sosial. Mulai bayi, mulai katanya manten anyar, terus ketemu antara sperma, nutfah kali ovum ketemu, ini pun sosial. Ketika yang namanya usia kandungan 3 atau 4 bulan sudah dikenalkan namanya adalah neloni, ya. Neloni ini adalah ibadah sosial. Di samping ketika umur 4 bulan rohnya manusia ditiupkan ke jasadnya di rahim ibu. Ketika itu sebelum roh ditiup akhirnya diwaca surat munjiat, wonten waqiah, wonten yasin, wonten sajadah, wonten ar-rahman, wonten yusuf, wonten maryam. Kersane dados bayi ingkang sae, ingkang solih-solihah. Kemudian karena sosial hubungannya sosial, kemudian istilahnya ater-ater.
Sedekah. Sedekah niku mboten kanggo awake dhewe. Biasanya terancam, nggih Bu nggih. Terancam dikekno tanggane, kono dulure, niku sosial. Ketika sampun usia 7 bulan, cek kurang maneh, tambahi maneh. Wali Songo ya. Belajari umatnya ditambahi dengan yang namanya adalah mitoni atau apa? Mitelu. Tingkepan melenting gara-gara kekepan. Tingkepan. Iku dislameti maneh. Slameti ngundang kanjeng sejak sakjane niku lek ketika yang namanya hamil muda, hamil 3 bulan atau 7 bulan nylameti niku adalah ngundang kancane, ngundang tanggane dijak ngaji bareng. Mboten usah ngundang yang namanya sing kaya ngeten niku. Aduh. Wonten ten daerah menika daerah gitu. Ketika mari rabi ngundang meteng saking senenge tasyakuran ngundang berot. Ya. Balik barokah berot. Nah, lan jenengan niku ada dipelajari sosial, dipelajari untuk yang namanya sedekah ketika neloni mitoni, ketika melahirkan dipelajari maneh brokoan hubungannya dengan sosial, sehingga yang namanya manusia adalah makhluk individu dan makhluk sosial. Jarane individu katana manusia niku kata ego, sakarepe dhewe, benere dhewe, karepe dhewe, wong liya dianggap salah, awake dhewe sing paling bener. Individu sakarepe dhewe mau arep di aku mangan gak mangan apa jare aku. Aku wareg wong liya luwe ora ngurus, sing penting aku wareg niku individu, ego. Menurut ini pendapat jenengan sekolah mungkin. Aristoteles sadurunge Nabi lahir niku wonten tiyang Yunani sing ahli filsafat memaknai sosial niku napa. Sosial adalah manusia merupakan makhluk individu yang harus mengembangkan diri dan berkepribadiannya agar dapat bertahan hidup dan beradaptasi dengan manusia lain di masyarakat sebagai makhluk sosial. Jadi menungso niku adalah harus ada mengembangkan dirinya untuk kepribadiannya, bertahan hidup dengan komunikasi dengan temannya, beradaptasi. Apa adaptasi niku? Menyesuaikan dengan lingkungan, dengan keluarga, dengan kampung, dengan negara, adaptasi. Ketika ada turis datang dari Belanda datang ke Indonesia, harus adaptasi sosial di masyarakat Jawa. Lendek Jawa senengane tahlilan, ya turis melok tahlilan itu namanya adalah adaptasi. Mas yo kadang dudu Islam, sing enten gak wolu nonton wong Kristen nderek tahlilan. Yo ngikuti ilmu sosial niku. Mas aku dudu Islam, aku kepengin melok tahlil napa cek guyub rukun mbek kancane mbek tanggane. Nah, niku adalah hubungannya dengan yang namanya sosial kehidupan. Sakniki napa ciri-cirine makhluk sosial? Kula niki nyatet kathah catane. Ada 8 sesuai dengan waktu nggih. Nomor tunggal adalah gotong royong, nomor kali adalah sopan santun di lingkungan masyarakat, nomor 3 berkelompok, nomor 4 menjaga hubungan baik dengan lingkungannya, nomor 5 memiliki sifat empati, simpati, nomor 6 berpartisipasi dengan kegiatan ormas lain, 7 membangun kohesi atau mempertahankan sosial antar anggota kelompok. Nomor 8 berbagi informasi dan ilmu pengetahuan. Ini hubungannya dengan sosial. Pertama adalah gotong royong. Di Al-Qur'an Allah berfirman, "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Bertolong-menolonglah dalam kebaikan dan jangan tolong-menolong, jangan saling membantu dalam kejahatan, dalam kriminal, dalam kemaksiatan. Orang yang namanya sosial itu pasti ada pikiran untuk orang lain, ada pikiran saling membantu,
ada pikiran untuk meringankan beban orang lain. Ketika berkelompok diatur, ditoto, boten saged namanya ibadah sosial itu diurusi dewi, sana sosial namanya. Islam sudah mengajarkan dibelajari rukun Islam ya. Rukun Islam itu wonten gangsal, satu adalah syahadat, dua sholat itu ada nilai sosialnya. Zakat tambah sosial, puasa ada nilai-nilai sosial. Haji, ketika haji umroh ya aja nilai sosialnya. Monggo kita bahas satu persatu dioncek. Sholat, sholat adalah ibadah khusus untuk awake dhewe. Gak oleh sholat aku sholat isya ganjaranku tak kena makku, tenang salah. Kecuali sholat jenazah, khusus nyolati jenazah. Ndungone untuk mayit jenazah. Kalau sholat itu adalah untuk kepribadian dewe-dewe, individu. Tapi dalam sholat ada aturan, ada sholat jamaah, ada sendiri. Ketika sholat jamaah ini manusia dibelajari untuk berkelompok, dibelajari manusia untuk saling mengenal. Sebelum jadi imam dan makmum harus janjian, paling enggak janjian. Kalau dalam masjid musola sudah ditoto, imamnya dijadwal, sholat mulai subuh sampai isya imamnya ini, jamaahnya biasanya ini ya. Yang namanya jamaah paling tidak harus ada dua, satu imam, satu jamaah makmum. Oleh imam dewi karena makmum misalnya jamaah Maria dan ujian ngenteni suwe, makmumnya gak teko-teko, makmum remek lah ya. Akhirnya sholat dewi itu sanes jamaah. Jamaah ketika yang namanya Islam mengajarkan jamaah, ketika namanya imam salah ada aturannya. Jangan imam salah ketika makmumnya masyota, makmumnya itu bapaknya, imamnya anaknya. Gak oleh ketika imamnya salah langsung diketok, kemudian tok salah, gak boleh. Harus dengan bahasa yang indah, bahasa yang sopan, dengan mengatakan subhanallah. Lewat itu harus dengan tepuk, bukan tuh pramuka bukan ya. Tepuknya adalah antara ini ngepas nangun ini. Tapi kadang-kadang rototot yang SD waktu semprap karena kadang-kadang satir. Sing paling tanggung jawab adalah makmum di belakang imam. Makanya yang namanya imam itu kalau bisa di belakangnya makmum harus yang mengerti fikih. Jangan sampai di mburine imam niku adalah arek cilik sing gak ngerti fikih, gak ngerti sholat, umpama nanti imamnya ada batal, ada udur, langsung ganti faham. Lek makmumnya mburine imam niku arek gak ngerti ana apa-apa, imame batal, bingung arek cilike. Sing sebelah samping sana ketika maju kadoan, sing luwih adalah pas mburine imam. Niku sunah ya, dianjurkan. Kalau saya enake dhewe temane putune, temane anake dak umur dhewe Mas ya dak umur 7 tahun ngoten asal. Bahkan sing enten niki singen tahun-tahun kalau sik takmir kali awal gawe maskur singen Kak. Niki wonten munggah 10 cm ya, nggih tasik inget. Akhirnya rapat takmir intern akhirnya disamakan dengan tekel ini adalah sing imam dan makmum sama. Biar apa? Nanti ketika ada imam yang udur, makmumnya maju, dukure sami gitu ya. Lek kene dukur pun maju akhirnya malah posisi sujudnya dukuran makmumnya, dukuran imamnya temiki. Niku adalah mboten sae, ada yang bilang ulama mboten sah. Saat ini kita cek wonten masjid, posisi imam lebih tinggi sekitar 15 cm atau 20 cm. Sing saya adalah sama. Itu nyediane lewat niku. Niku belajar sosial. Gak sakarepe dhewe. Lah ketika yang namanya imam salah dikandani dengan bahasa yang indah. Bukan yang kasar, bukan yang semau gue,
akhirnya jadi tuntunan dalam kehidupan sehari-hari. Pasti ada kesalahan, pasti ada kekeliruan dalam organisasi, dalam rumah tangga, dalam kelompok apapun. Nah, ketika ada kesalahan dan lain-lain itu harus dengan bahasa yang indah. Jangan langsung emosi, gempuk, rombongan demo, membawa senjata tajam dan lain-lain. Nggak boleh. Harus duduk bareng, diomongi yang indah, dikandani, yuk PPE dengan kepala dingin, dipelajari untuk meredam emosi. Karena kalau menyelesaikan masalah dengan emosi malah tambah masalah, tambah dowo gara-gara emosi. Ini ilmu sosial dipelajari melalui sholat. Nah, tiang-tiang sholat itu awalnya adalah menyebut dengan ketika sholat dengan Allahu Akbar takbiratul ihram. Kemudian akhirnya diakhiri dengan Assalamualaikum, melihat kanan kiri. Napa artinya? Niku adalah hablum minan nas. Allah Akbar, hablum minallah. Kita mempersatukan Allah. Ketika selesai sholat, ngalor ngidul, kanan kiri noleh. Ilingo nang tombong, ilingo nang koncomu, ilingo nang dulurmu, silaturahim, bertemu, komunikasi, saling bantu, saling meringankan. Nah, itu ajaran sholat, adalah ajaran yang namanya sosial. Sak hebat-hebati wong, sak sugih-sugih wong, sak dukur-dukuri jabatan. Mboten saged dados jabatan lek mboten nonton rakyate. Ono presiden kan rakyate kate mimpin sapa? Raja sing biyen Raja Fir'aun, Raja Namrud zaman-zaman singan Bani Israil. Niku saged dadi raja berpuluh-puluh tahun dengan kekuasaan yang maksimal, otoriter biyen zaman singan. Akhirnya rakyat tidak diberi kemampuan, tidak beri kebebasan untuk berpendapat dan lain-lain. Itu adalah salah satu kerajaan Raja Singen sing dolim. Fa innahu tagha jarane Al-Qur'an. Fir'aun orang yang keterlaluan, orang yang paling otoriter, paling kejam dan lain-lain. Akhirnya Islam, Allah melalui sholat dipelajari untuk saling mengenal, jenengan sakniki lek terlingkuan kota besar metropolitan mboten tepang tanggine, mboten tepang rencange sing jarak omah sak omah rong omah kadang mboten tepang. Kula sing ngenten Kacuk Malang niku kali dadak kula Fatullah niku sebelah ini pas wong Cina tonggo. Kula beberapa tahun tetangga wong Cina. Mboten tepang jenenge sapa ya ketemu guyu nyopo ya gak tau jagongan, gak tau ngomongan. Krana kuwi sibuk ya terus kok iki main Cina. Nyambut gawe budaya isu mulai bengi ya gak tau ono pertemuan RT dan macam-macam tahlil gak tau melu akhirnya gak kenal. Niku adalah lingkungan kota. Sampai ramai-ramai nyanyi, setahun sekali belum tentu bertemu dengan tetangga. Padahal tonggo itu adalah orang yang paling dekat, yang sangat dibutuhkan. Jenengan mboten tonggo, besok sak wanci-wanci wonten musibah sing cedhek adalah tonggo ini. Mboten mungkin mengharapkan orang lain yang jauh-jauh. Niku adalah sosial. Lek saged kali tonggo ini adalah berbuat dengan baik. Wonten cerita. Singen zamannya sahabat tabi'in. Wonten tiang Islam bertetangga dengan orang Yahudi. Kemudian wong Yahudi niku waktu niku nggih menurut cerita niku orang Yahudi niku enggak ada jeding. Jeding niku ruang 2 tingkat, lantai 2 tingkat. Sebelah wong Islam. Lah, yang namanya jeding wong Yahudi niku bocor, ngembes. Ngembese niku ten griyane wong Islam. Sampai bertahun-tahun.
Lah wong Yahudi mboten sempurna, sing Islam nggih mboten protes. Nrimo apa anane bapak wis wong Yahudi. Aku nggak ada protes, khawatir geger malah dan lain-lain. Akhirnya suatu saat orang Yahudi bertamu nang Islam. Jagongan nang gandok ini ku gandok omongan. Lho Kang, iki banyu apa? Lho, iki banyu kok sampeyan. Lho apa? Banyu jeding sampeyan bocor. Wis suwi 21 tahun. Loh, aman kok menengahi? Saya karena Islam diajarkan untuk menerima apa adanya. Sampeyan 21 tahun bocor nang sampeyan menengahi. Begitu indahnya akhlak sampeyan. Akhirnya sejak saat itu saksikan saya sejak saat ini akan masuk Islam gara-gara sampeyan mau Islam akhlaknya mulia. Selama 21 tahun omahe kebocoran pecerene wong Yahudi masuk nang gandokane wong Islam meneng. Menghormati tangga agamane liya. Akhirnya merumangsa awake iku salah, kemudian langsung memeluk agama Islam gara-gara Islam akhlaknya baik. Umumnya jenengan dan niki tanggane wong kadang-kadang tritis ya tritis. Wonten gara-gara tritis apa namanya? Telocok, telocok. Oh iki omahku masih mentang-mentang padahal lihat kakaknya dewi dulure dewi gara-gara telocowi nang temboke dewi gara-gara banyu nang awake dewi niku kadang sampai gegeran niku sosiali kasane diomono apik-apik nggih saya mawon krono emosional akhirnya kadang-kadang tadi masalah geger. Contohlah orang-orang seperti itu akhlaknya baik nang tonggo. Lalu belajar assalamualaikum kanan kiri, ilingo delok tonggo, delok konco. Sampai ketika awake dhewe dadi masyarakat gak tahu roh tonggone susah, tonggone melarat, awake dhewe diseneng-senengno buah sale dhewe melarat. Apa tadi melarat? Ini adalah bukan ajaran Islam. Islam mengajarkan adalah ilmu sosial kehidupan. Bahkan jenis kedua adalah dengan tetangga, dengan orang lain harus ada sopan santun. Di Indonesia ini adalah yang namanya sosial. Wong Jawa ini luwih terus Yai Said Agil Sirot. Sopan santun di Indonesia ini lebih mulia daripada orang Arab. Orang Arab. Ketika yang namanya anak dipelajari basa kanggo wong tuwek. Anak murid dipelajari basa kanggo gurune, kanggo ustadznya dipelajari basa. Di Arab kadang-kadang hampir sama bahasanya. Kemudian apalagi di luar negeri di Amerika yang namanya dosen niku lho gonde isor mahasiswanya cangkruk sikil dekat meja ini dhuwure. Lek saiki gini kan diarani ngelamak kudu ndek luar negeri Amerika biasa. Lah Indonesia sopan santun diuruti. Nabi bersabda adalah ini wa isturitam makarim akhlak. Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak kang sesama. Dipelajari tata krama ketika berbicara, santun dalam ucapan, sopan dalam perbuatan, bisa menata hati, boten saling menyalahkan, guyub rukun. Ketika yang namanya dengan tetangga, dengan sesama dijaga, mulut niku dijaga. Biasanya sing penggaweane jijis niku ibu no Pak? Oh bapak udah protes. Apa gak setuju nih? Wah, aku meneng jalanin cepret. Yang biasa nih, wadah saling ngerumpi, saling gibah, macam-macam. Ono tanggane anu didik, waduh njawil kancane iku lho Masno. Kak rumah. Oh iku lho. Bae ngatasi Mas Sepuh ni pamerno Mas. Gelang ya. Yo bapak kok gelang-gelange dhewe. Duit-duit dewi ya kan jauh makmu ya apa dibahas ya.
Nah itu pada lingkungan, yang namanya lingkungan bisa lingkungan yang lebih luas lagi. Nah, harus dipelajari dengan bahasa yang indah, ucapan yang indah, perbuatan yang indah. Akhirnya guyub rukun, negara untung, keluarga rukun, kampung rukun, desa rukun, kecamatan rukun, dapatan rukun, sampai negara rukun, aman. Baldatun thayyibatun warbun ghafur. Gara-gara keluarga gak rukun, benteng cueng, kampung gak rukun, sampai dhuwur-dhuwur gak rukun, kurbannya adalah bisa sampai ke negara gara-gara gak rukun dalam ilmu sosialnya. Dia cari seperti itu. Ibadah sosial, apalagi yang namanya zakat tambah dengan sosial. Saat ini zakat fitrah ben niku banyak pendapat ulama, oleh singan-singan kan 2,5 nih. Terus 2 tahun 3 tahun adalah ada anjuran lebih mulianya, lebih baiknya adalah 2,7. Saya niki dicangkepi 3 kilo. Niku lek dihitung per on niku mana. Mek titik kata nedone timbangane zakat. Ya setahun niku 3600 hari. Artinya hanya pirang gram, man zakat itu hanya buatan on gram, sekitar 8, gram beras hanya nasi beras seharinya. Niku adalah khusus yang namanya zakat fitrah diberikan untuk orang-orang yang sangat membutuhkan, terutama fakir miskin. Itu khusus sosial, ibadah sosial. Diutamakan adalah fakir miskin, saat itu adalah 8 asnaf niku. Karena yang namanya Islam, jangan sampai yang namanya ketika bulan takbiran Allahu Akbar, ono wong Islam sing gak duwe beras, sing gak iso mangan meni, sing gak duwe dan lain-lain. Ojo sampai ketika kuwabe seneng-seneng, ketika sama bertahmid bertakbir, sing arek nonoman arek-arekan dengan son-sonan, dengan apa namanya itu, jidor-jiduduk dan lain-lain, tapi di omah gak duwe beras. Ojo sampai karpe ngoten niku. Lek iso bukan hanya 1 hari 2 hari, iso sampai namanya seulang beras sampai kanggo wong sing gak duwe niku. Ibadah sosial. Kemudian yang ibadah yang lain-lain pasti poso pun juga demikian. Poso ada nilai-nilai sosial. Nilai sosialnya apa? Ketika kita merasa lapar, merasa haus, dipelajari, oh ngene tah rasane luwe, ngene tah rasane lemes, rasane ngelak. Ya apa wong sing bendina itu kekurangan makanan. Ten belum niki nate wonten kita tanggane masjid niki. Mungkin nanti sing nate jelas. Sanjang kula yang cerita meneh sanjang. Kula selama 3 hari mboten nate nedon. Lho nedon apa sampean mangan kates tok. Gak duwe beras, gak duwe jagung, gak duwe apa. Selama 3 hari mangan kates. Kates nang Tegal. Lah mendai mencet lagi. Tasih onten. Niku lek konangan singen, lek konangan ya Umar bin Khattab langsung diparani, langsung digawakno gandum sing zaman Umar kan tenan. Ketika malam mandi keliling, ono rondo anake nangis kabeh, diinceng nangis kok cerik-cerik nangis kagak arek iki opo kok nangis, ternyata kelaparan. Lapar-lapar nangis, kemudian kok gak mate-mate mulai jam 12 tandung ya wong jadi keliling pian Sayyidina Umar pas keliling jam 12 bengi keliling delok ono gubuk arek nangis dua anak rondo, arek cilik nangis diinceng jam 12 nangis, jam 1 nangis, arek sampai jam 10 kok nangis, kapan nangis didelok ternyata yang sing didang adalah watu didang ya kapan mateng nih iku bungakno arek iki lho cek adang wis mateng kok wis mamo dikibur supaya
seneng mbek cek di apa diiliri cek turu. Ternyata gak matang-matang. Sayyidina Umar roh, ya Allah subhanallah, waktu didang. Akhirnya ibu ngomong, ini Umar bin Khattab berdosa. Saya sebagai warganya, sebagai masyarakatnya, gak oleh ono rondo, gak diopo-opo. Melayu Sayyidina Umar. Mbek ngejak kancane sing pendampingi langsung melayu nang gudange Baitul Mal golek gandum, golek apa kate diwangi nggawa kalih kancane niku lho. Ya Khalifah, biar saya yang memanggul. Gak usah. Apakah kamu nanggung dosa saya nanti ketika di neraka karena ada warga saya yang kelaparan? Digowo dhewe, ditenggul dhewe sak-sak, sakniki sak-sak, tenggul dhewe ana gandum, ana mungkin ana sembako. Digowo dhewe dipekul, akhirnya dikekno nang mbok rondo tadi, dikekno langsung dibyukno blek. Alhamdulillah jenengan kok tiyang sae, jenengan niku sinten? Aku adalah Umar bin Khattab. Langsung geblak kok wedok mangko. Mang maringi ana Umar bin Khattab gak tahu diri, ternyata yang memberikan makanan adalah Umar bin Khattab. Langsung geblak semaput wesin isin wedi dan sebagainya. Niku Sayyidina Umar. Sosial gede. Ketika ada warganya yang kelaparan mencari golek. Saat ini kita si onten yang namanya kadang belum singin terus si onten salah satu petinggi ketika malam-malam keliling boleh nang rondo-rondo anu ya rondo sing mboten ada dudu rondo-rondo sing teles gak rondo-rondo sing nyemek-nyemek gitu rondo-rondo sing gak mampu yang betul-betul mboten mampu diparani dikai duit dikai beras. Oh iya PK. Saya ini asal PK alhamdulillah. Nah ini adalah penting, sosial. Cari nih. Gara-gara yang namanya ilmu sosial sedekah nang rondo niku sampai besok ketika suatu saat ada di akhirat amal yang diterima ya sedekah atau semenukul. Sampai Sunan Kalijaga singen ya. Dia wangi ngerampok, dia wangi maling. Hasil uang rampokan curian ditelek ning ngarepe wong miskin di lawange dunya otek. Jadai bagian ada duit sih napa ada ning dompet niku lho. Wedok niku kantong. Nah. Koyo sak cilik kain niku napa namanya? Hah? Oh, ada duit kayak anu niku lho. Tang-tangan jini rapetin kantong lah karo jenenge niku judak jadai kantong diuncalon nek ngarepe lawang miskin ngerampok padahal tapi nilai sosialnya besar nggih walaupun mboten sae wong ngerampok tetep ae dosa ngerampok pikir Sunan Kalijaga aku ngerampok dosa amale ale ganjaran akan ditegur oleh Sunan Bonang niku oleh leger kati sedekah leren Jawa ngerampok ya ngerampok. Lah itu adalah pelajaran sosial karena sesuatu yang bermanfaat adalah ketika kita membahagiakan membantu orang lain. Wong sugih niku seneng ketika bisa memberikan sesuatu pada orang yang membutuhkan. Jenengan ketika uang banyak ada tetangga sing kelaparan jenengan sumbang yu ngapunten iki ana dhuwit moro 2 juta mendahi senenge wedok ngkei waduh golong ngoming nyembah-nyembah gitu lho saking senenge wong sing ngkei yo tambah seneng merasa apa bisa membantu lho nggih wonten mawon sanes niki ini kalau tan nanti modal lagi sing ingin terkenal niku salat tarawih oleh duit 50.000. Dia buh niati salat karena Allah, oleh karena oleh 50.000. Dadi sing sembahyang niku bawa nek mau dalu dedek kula saking Blitar niku mampir ten niku. Iki apa sih kok akeh ban serak lan apa sih badhe tarawih lho kuwatah oleh duit 50.000. War cilik-cilik duwejar kabeh.
Niku adalah wong sing sugih nggak ada pabrik kepingin mengeluarkan zakat mal, membahagiakan orang-orang yang sangat membutuhkan. Akhirnya diprotes masjid liyane, diprotes langgar liyane. Saat ini kita harus betul langsung. Napa masjid liyane sepi? Gara-gara iku langgar sepi, masjid sepi. Akhirnya saat ini closing, kalau dari menyatakan. Pun mboten angsal, ngene-ngene terus masjidku sepi, langgarku sepi, sing kono oleh bayaran kasari ngoten. Niatnya adalah untuk sosial tapi mungkin salah caranya sehingga diprotes. Sakjane kan ditoto secara jelas, dikumpulkan oleh balai desa, dipundi terus kayak sembako, kayak duit niku sing sae. Atau diberikan namanya modal, wong sing butuh anoman punya keahlian, enggak punya modal disili modal niku paling hebat niku. Cino lan jadi nang bangku enak. Wong Jawa nggih penak sing wis mlaku. Sing arek kait mlaku niku. Ana mari sekolah, mari kuliah gak penggawean, pintar tapi kate bekerja enggak punya modal. Disili duit, iki lho duit butuh apa? Tak sili. Aja mikir nyaur wis kapan-kapano. Nah, itu adalah sangat baik ya. Itu adalah sosial yang paling apik termasuk sangat membutuhkan orang yang sangat membutuhkannya. Mudah-mudahan ilmu sosial kita, ilmu sosial jenengan niki adalah sak wanci-wanci sak kapanpun dimanapun siapapun pasti butuh orang lain. Lahir butuh wong liya. Nggih, sak hebat-hebat lahir dhewe ya saged mawon nggih. Tapi nggih lara kabeh kepeksa. Selamatan simbantu wong liya, brokowan, neloni wong liya, kemudian babaran dan lain sampai mati tetap sing ngrumat adalah wong liya. Mas ya udah wong sakti siapapun mati gak mungkin adus dewi, gak mungkin yang namanya ulesan dewi, berangkat dewi. Tentu raja niku wong mati saged melampah sendiri dengan di magic ya. Magic oh. Nanti tentu raja Sulawesi niku wong mati sangat melampah ki ambek sampai ke omah nang kuburan, bukan nang kuburan, nang gunung-gunung ditemplek nang kono. Mlaku ki ambek masih gak dinyowo. Tapi dengan di magic dukun-dukun niku. Jek butuh wong liya. Sing nyelamat ya wong liya, sing ngirim ya wong liya, sing ndongakno wong liya, sing kabeh wong liya. Karena awake dhewe mboten saged napa-napa tanpa orang lain. Dadine awake dhewe krana wong liya, ana bapak, ana ibu, dua kumpul itu akhirnya sampai lahir kapanpun orang lain. Maka jangan lupakan orang lain, jangan merasa sombong. Aku paling sugih, aku paling pinter. Sing gane pinter ya gurune ya ustadznya, sing gane sugih mungkin yo dhuwur-dhuwure ya usahane dhewe, usahanya kaya karena bantuan orang lain. Maka ada hak orang miskin, ada hak orang yang membutuhkan, yaitu 2,5%. Itu adalah hak-haknya karena kita adalah makhluk individu dan sosial. Mudah-mudahan jenengan kula sedaya niki adalah menjadi makhluk individu yang manfaat, masyarakat sosial manfaat. Amin ya rabbal alamin. Mungkin-mungkin menjelang Syawal niki kita jenengan mangke ketika keluar dari Ramadan nyedi sepunten teng tiyang sanes nggih pun supi tenan bojone. Biasa jeneng disebutan ibuke lan bapake. Sing dibojo. Oh sami-sami. Lek saged sing wedok yo sepurana sing bapak iki padha nyepuro aja rumangsa. Bapake yo aku lek anak kon sing kan ya. Jadi ibuke ramen kan aku ngancut lah apa amen. Kate mangan dhewe kate ngene dhewe ya. Padha butuhe. Akhirnya gak oleh saling sombong, gak oleh saling memerlukan mementingkan awake dhewe, kudu padha butuh njauh sepuro-sepuroan. Ibuke bojone wedok nang bojo lanang, anake nang bapak ibuke. Itu adalah aturan biar nantinya sama-sama terbentuk yang namanya keluarga sakinah, mawaddah warahmah, lingkungan yang indah guyub rukun gara-gara ilmu sosial yang diterapkan. Matur nuwun niku ingkang saged sampaiaken. Mungkin saged kemangi malih tahun ngajeng dalam pertemuan yang berbeda waktunya
Mugi-mugi kita tetap saged ibadah, tetap iman Islam, amin ya rabbal alamin. Apabila wonten kesalahan, kekurangan kula dalam menyampaikan mulai awal seminggu yang lalu, nyuwun agungi pangapunten teman-teman yang sedaya. Upami jenengan salah, jenengan mboten kata salah. Umpami nggih kula telami, kula sepunten sedaya sami-sami. Muga-muga kita sedaya saged menangi Idul Fitri dengan membawa bekal muttaqin, mboten gadah dosa kaya bayi lahir dari ibunya, amin ya rabbal alamin. Rabbi fa'na bi barakati madinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji afata ya jiratal alamin mailal judi wa akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad ya